Agi. Off right. Yan ka. Thank you. Stop niya lang siya. Ay, sorry. Oh, kaya kapuyo na si Felix. Oy, dagang yung joggers. Oh, kaninindot na rin. Kailangan Wala man daw may klase tapi ulo ni kalipay. Oops, sorry. Thank you. Bakit?
Ay, sorry. Thanks. Thank you. Thank you. Thank you. Oh. Ayaw pag ano, kaya Dagan! Bago pa lang ito ni Sakta. Ayun na.
Excuse. Thank you. Saan palagi nito? Things. You know, things. Excuse. Thanks. Oops. Kaya nagkaroon mga new generation din, kaya like parehas ako naglabog sa gata. Parang like karang kahit trash ka, kapay. Virtual lang ka. Di ko maparingan yung ka. Thanks. Tom, Tom. Ayan. Ha. Uy.
Sige no. Lawot ba? Yan, gawas sa iyang babangay. Ako na lang yung violate ang girl. Oo, wait. Sounds wrong. Sounds wrong.